Башкортостан территориясында төрле милләт халыклары буаттар дәвамында килешеп һәм тату яшәй. Республика итәкчелегенең конфессия сәясәте уңышлы алып бару һөҙөмтәһендә төбәктә дини тотороклык хаклана. Төрле дин тоткан кешеләр араһында милләт-ара һәм конфессияра килешүсәнлек өстөнлөк итә. Конфессияра мөнәсәбәттәргә даими игътибар бүлергә кирәк. Был юнәлештә республика кимәлендә лә, кала, райондарда ла 7 эш алып барыла. Сибай кала округы хакимияте карамагындагы конфессияра мөнәсәбәттәр буенча комиссия каланың төп дини оешмаларына барып, уларда дини оешмалар турында федераль законның үтәлеше менән якындан танышты. Безнең кала хакимияте эргәһендә дини оешмалар эше буенча комиссия эшләй. Ул комиссияның утырышы даими үтеп тора. Бүгенге көндә без дини оешмаларның, безнең гыйбадәтханаларның эшен урында тикшерергә булдык. Бүген Серкәүдә һәм каланың төп мәсҗидендә, Тәкъва мәсҗидендә булдык. Дини оешмаларның җитәкчеләре белән очраштык. Аларның документларын карадык һәм дини оешмалар турындагы мәгълүматларның дөрес булмауын тикшердек. Шулай ук билдәле булганса, безнең дини оешмалар эшмәкәрлеге закондар буенча аткарыла. Һәм улар шул закондар талабына тап килергә тиеш. Дин әһелләре менән очрашуларда каллагы хәл торыш турында фикер алышулар булды. Дини оешма итәкчеләре менән эш югары кимәлдә куелган. Был юнәлештә контрольдә тотусы ведомстволар менән дә мөнәсәбәтләр яхшы кимәлдә. Айгөл Хәмитова, Радмир Исәнгулов, Яңалыктар хезмәте. Еш әсәйҙәрҙән тағы бер бүләк. Халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгендә бала сағым уйынсыҡтары тип аталған бик ирмәк күҙгәмә асылды. Ҡалабыҙҙа күптән инде ҡыҙыҡлы тәҡдимдәре һәм эштәре менән танылған супер әсәйҙәр төркөмө был юлы иғтибарҙы ғаилә ҡомартҡыһы итеп һаҡланған әйберҙәргә йүнәлдерҙе. Беҙҙең халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгендә күргәҙмәләр даими үтеп тора. Шул күргәҙмәләрҙең иң әүҙем ҡатнашыусылары булып ҡалабыҙҙың супер әсәйҙәр төркөмө һанала. Әлеге көндә лә уларҙың идеяһы менән бик матур күргәҙмә астык. Минең баласаҡ уйынсыҡтарым тип атала был күргәҙмә. Ысынлап та был күргәҙмәләге уйынсыҡтар үҙенең матурлығы менән, ябайлығы менән үҙенә йәлеп итеп тора. Һәр замандың үҙ уйынсығы була. Бөгөнгө балалар Барби, үрмәксе кеше, трансформер менән мауҡа, уҙған быуат геройҙары бөтөнләй икенсерәк ине. Күргәҙмәгә сығарылған уйынсыҡтарға ҡарап ҡына ла уларҙың педагогик яҡтан ниндәй тәрбиәүи роль уйнағанын билдәләп була. Это кукла, можно сказать, юности моей мамы. Если даже, это, можно сказать, раритет. Мы очень гордимся этой куклой. Диана Әлхәмова, Алһу Фәхретдинова, Оксана Янышева кеүек әүҙем әсәйҙәр тәҡдим иткән күргәҙмәлә ниндәй генә уйынсыҡтар юҡ. Ҡыҙҙар яратҡан ҡурсаҡтар, тегеү машинкалары, музыка ҡоралдары, малайҙарҙың һушын алырлыҡ һалдаттар, автомобиль һәм тракторҙар. Күргәҙмәгә килгән балалар уларҙы ҡыҙыҡһынып күҙәтте, тотоп уйнап та ҡаранылар. Һәр кем мында килгән кеше, оло быуындар, үҙҙәренең баласа хәтирәләренә ҡайтып, үҙҙәренең фекерҙәре менән алыштылар. Балалар килһә инде бында бик ҡыуанып тотоп ҡарайҙар. Улар өсөн был уйынсыҡтар бигерәк тә ҡыҙыҡлы. Шуға күрә барлыҡ ҡалалаштарҙы үҙебеҙҙең күргәҙмәлә көтөп ҡалабыҙ. Килһендәр, күрһендәр, йәштәр ҙә, ололар ҙа. Һәр ваҡыт беҙҙең ишектәребеҙ асыҡ. Ә инде супер әсәйҙәр төркөмөнә ҙур рәхмәтемде еткерәм. Улар беҙҙең барлыҡ мәҙәни сараларҙың актив ҡатнашыусылары, эштәрендә уңыштар, ғаилә бәхете теләйем. Шулай һәр ваҡыт дәрт дармандары ташып торһон, яңынан-яңы идеялар менән беҙгә килеп торһондар. Өләсәй олатайҙар, атай-әсәйҙәр уйнап үҫкән уйынсыҡтар һәр ғаиләлә ҡәҙерләп һаҡланалар. Быны супер әсәйҙәр төркөмө вәкилдәре ойошторған күргәҙмә лә иҫбатлай. Совет заманындағы тәрбиә алымдарының береһе менән тап ошонда танышырға мөмкин. Гөлсәрия Әбилева, Алик Ҡадыров, Гөлгөнә Рыҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте.
Тарих менән кызыксыноусыларҙы яңы осрашыу көтә. Был юлы Сибай ҡалаһының Туған яҡты өйрәнеү китапханаһына Бөйөк Башҡортостан, Башҡортхан, Урал һәм Волга буйы халыҡтары тарихына яңы ҡараш һәм башҡа китаптар авторы Йәткәр Бәширов килә. Китапханабыҙҙың кәштәләре яңы китаптар менән һәр саҡ тулыланып тора. Беҙ бөгөн дә яңы китаптар ҡулыбыҙға алыу менән бик шатбыҙ. Бына әлеге көндә социология фәндәре кандидаты, Башҡортостандың мәҙәниәт хеҙмәткәре, тарихсы Йәткәр Бәшәровтың Бөйөк Башҡорт иле һәм Башҡорт ханы тигән китаптары ҡулыбыҙға алдыҡ. Һәм ошо китаптарҙың исем туйында Туған яҡты өйрәнеү модель китапханаһында 31 октябрҙә сәғәт 5-тә үткәрәсәкбеҙ. Йәткәр Бәширов һөнәре буйынса инженер-механик. Оҙаҡ йылдар Татарстанда сәнәғәт өлкәһендә хеҙмәт итә. Тарих менән ҡыҙыҡһыныуы, ауылы һәм үҙенең шәжәрәһен өйрәнеүҙән башлана. Үҙенең китаптарында башҡорт нәҫеленең, ырыуҙар тарихын яҡшылап өйрәнә. Төрлө сығанаҡтарҙан, архив материалдарынан, Өфө, Казан, Ырымбур архивтарында бик күп эшләй һәм шунда өр-яңы төрлө ҡиммәтле сығанаҡтар таба һәм шуларҙы китап итеп туплай. Йәткәр Бәшировтың китаптары Волга, Урал һәм Көнбайыш Себер халыҡтарының урта быуаттағы этник тарихын өр-яңы күҙлектән өйрәнеүсе монография булып тора тип билдәләй тарихсылар. Уның хеҙмәте тарих менән ҡыҙыҡһыныусыларға, крайды өйрәнеүселәргә тәғәйенләнә. Тарих менән ҡыҙыҡһыныусыларҙы, крайды өйрәнеүселәрҙе, башҡорт әҙәбиәте, тарих уҡытыусыларын саҡырабыҙ һәм ғөмүмән халҡым тип, йөрәгендә башҡорт халҡын тип йәшәгән шәхестәргә барыһына ла был сара бик ҡыҙыҡлы һәм фәһемле булыр тип уйлайбыҙ.